Билинчи куске биремете күнү сиккичас, үрү боларын курдук, каз бетниса айыбы кемге биге дробияган аллах чепдик бирине сагылыбыт. Бүгүн студияга Альбина Тарабукин элелебин. Бүгүнкү кепсетибит биге кихи чөл болутугар итенне сүрях тымыр ырыларын, мейик эллиитин тымыр баттаагынын утары эмтээхин кайдах барары бу ырыны кайдах суугуңурук көбүй итенне серети үле олокко бу ырыттан төннүбүт жон үтүү колобурдарын кепсехбит. Онон бүгүн биге студия бытыгар бу ырыны утары оксухар үрүн калааттаак аанялар аттарыттан үрдүк категориялаак врач неврологун ырдыбыт Саргылана Федоровна Шарина төкүнүнөн итенне инсульт ырытыттан Төлөкөтөн санааларын күүхүнөн олокко жылуурдарынан күн бүгүнү уупсыстыбага этеңге хыжар үтүөкен жону бүгүн студияга колобур быгытынан ыңырдыбыт. Онун бүгүн биги студиябытыгер Григорий Федотович Михайлов жулган үтүөкүнүнөн. Онна биги студиябытыгер Степан Иевич Ильин. Үтүөкүнүнө. Бу ырыны кыаян билеген уупсыстыбага үлеллии камсы хыжар жон кинилер үтүү колобурдарын итенне бу улакан ырыга ылларбу жон кайдакынан олокко төннөр кыхтарын кепсир сүбелир же үтүө сүбелерин эхиги бүгүн агас эфирге студияга стекит. Ылан көрдөккө кенники кемге бу дробияга чуалан мийи кехиллитигер кан баттаагыныгар инфаркт, инсульт курдук ырыларга улахан болгон оорулар болду. Уны этебит жибиге билеген Саргылана Федоровна бу үйе ырыты болду деген. Бу ыры олус элеримсилде деген. Сака эрегер деп алганы кайдагы. Бу ыры осо эмен кажык наа күстэк турбута ол эм бу 2-нче 10 жылдан элбек үйле ытылган Россияга бу первичный сосудистый отделениялар, региональный сосудистый центрдар аралыптыра. Ага. Онун булатын статистика осо эмен көрдөрүнөн хылга быга калган 3-нче курдук кериңе ки инсулур вообще республика дүнөн да республика дүнөн онун булана орто хас алтон хас деп коюп алтон хас ага онотон конечно эдер жондор мега жылдар олок кунагыстарыттан хүрбелек хүрбекиле хүрбебесте оголор эдер жакталдыр жылдар ага ти аральный тох контрацептивалар эгер жондорун каннары били кан эргире ме кехиллен коагуляцияларга ыгыллан инсулулдар Ол эренже итикендики кемге бу национальный бирлик олокко кийритинен онуна те Россия дроби кырсы былын министерство тенихинен анал программа бар болон бу ыры эмтенер тутатына кихи үрхүлүлөр кыкка кийди деген этек коюпте саңы технологияга саам эсепке тагыт бияга билин буланы бу инсул эмтербитер төт аңарчас такпыт улаты буланы бу ишемическая инсуллар кии төт аңарчас ийинен бияга балыгага бу сосудистый центрдарга первичный сосудистый отделенияларга эрде скорайдан келлегене уже бу кийини бии күстэк кан тымыр бөлөнөк кан турбутун ону күстэк эм беремит ол тромбаны сурайан эмтибит онук же неманы бии урут холобра сосудистый отделенияларга региональный сосудистый центрга эмтир болак бутуна билин телетромболизис деген оорубутса булаты була телемедицина көмөтүнөн бу бии манна жукускайга олоромбут центральный районнан балыгаларга ыжыбыт инсулабыт жана эмек көрөн олоромбут бу анара црбы врастырын кытта теңге бу кихига инсулун толкан турбутун сурайан тромбаны сурайан эмтибит аневризма дейк коюп ок ол буланы тромб деген тромбо ишемический инсульт инсульт каста көрүңнө а инсульт каста көрүңнө ага ишемический инсульт деген бар геморрагический инсульт деген бар геморрагический инсулун буланы эме аксыр субарахноидальное кровоизлияние деген ол субарахноидальное кровоизлияние как раз да ол аневризма артерия венозная мальформация того баран бу давлениялар того баран ондук инсулулар онутахамый основной контингент тиякада транзиторная ишемическая атака деген улаты була бу олок инсуллары оло жиняк улак улхан инсульт болары жыр жондор балдар хеп ола бетер буланы канны керек эмге ме дилер атактара камсагып болан каалар аңарбап болан каалалар оннук же ити тунун биги сейли ага сепирге кепсехпет бүгүн биги ага сепирге бу инсульт ырытыттан этеңге эмтенен чөлүгөр түхен уупсыздыбага үлелий камсы хиджер жону колобур быгытынан ыңырдыбыт итене үрдүк категориялаах невролог бырагы эме 32006 32116 ага сепир студиятын телефондору ылан көрдөккө биги бу бүгүн манна этеңге келен олура ыжыппыт степан иевич отчолорго
Үп министерстве тегер улахан салаятчы холбиятчыда, министер холбиятчынан үлелі қамсы хиджан тугу да білбекке серебекке хиджан бу улахан ырыга оқтон же ғыр кеме аспытын. Ол ененен біләритін дуа бу маннык инсульт ғырытыгар қаптарыққа ғы жықы бін. Үті күнінен сағам сирин олық тоқтору. Оттон бейхи эдер хиджан қахандағаны ғыр маннык ырыга ғылырық бүттен сананды көрбек күн. Келенге жан бұранған даже поликлиника екізуы тағы таммын. Оны чөйбайы қартыналары енан туралары біте. Профилактической. Бұ инсульт, оны инфаркт тоқтан маңдекеге ген сөбі. Қайда қарстыныққа сөбі. Ден кеге біле жан баран бұғырақан өріні көрсен баран де ағаған. Жауыны дүйгін қандық алғастары бәйін оңыр бұққын, онына оказывается кейі бұғырыны үшігәдеқі бәйтен қарыстанан ағын көрінен, әлбәқ физическі қамсының оңыр бұты бітті болылар, әлбәқ болуқ өрғаттарын атынның бәйтеге ұлынан оқсыз бұты бітті болылар, кейі жоға бітті, әбітті әденген келін бейдейдік. Бұл қан баттағаның үрдігін ду, сағырнан дебетті құрдықты ұйырларғын білер етіңді? Мен әдер бағы жаман давленелан қан бұтым. Онына онтон білі савременем из-за образа жизін. Контура оларар кей қамсабат, контура оларар кей ойан қалар. Все передпосылки к тому, что тұғым білі давлене постоянно үрдір. Оны болана, әдер болаңын қағылы баққын, түйәрейін ата баққын, ол ғыджаңын, конечно, давылене қамсыр болана, тұмырдарын барыта біле шарик құрдық, кәлін біле аңын, шарик құрдық дәлбей бандық мүлтүр, оны қағын бағарар тоғы барын өп болады. Оны, оказывается, кейі қаяндағыны бәтін, аймақтарын, особенні әхетін, әбәтін, етін ағатын, наследственні ғырыларын кетен үйеретін білекті ағабет. Оның көрен бәтінім әп әрдеттен, әдердеттен профилактиң ұруықтық. Сөп, олы сөпкетен қанны барар ғыры, бұ кені төреттерін күтті негелестивенні ғырыларғы әмейен бірғына ұлар ден. Жоттың бүгін бейгі студия бұтығар келін оларар, бұ тымыр ғырылары, онына атеросклероз, инсульт, қан баттағының ғырыларын ұтары, маны қайдақ сәреті құхөбі, күйі қайдақ атағар тұруын сөбейден. Үшігайкен кенігайны тағар бұд, Григорий Федотович Михайлов жолған бүгін бейгі студия бұтығар келін оларар, бұғырыны бәйті ме көйбікке. Жаба алыста кәпсәрі, білеген бұ қайдақ аспыттар әй, ән қайдақ бұ ұрыттан атаққар тұран ұлыққы төнер көғыл бүккіней? Мен түгінші тоғыршы тоғына ұсыллағы түрдің бес саспыр инсулан қалбытым. Онында білдерін күрдің кепірттен елаға әтім. Оны ұлланы, бүніні ұлланы, бағарны часпыр үшінәні, бағарны часқа бұрарлығынан, начальлығынан үлейтен бұн Пәр үкке тұғыл тұрамбал бұтым, онтығы меңгін бұл инсул кәдіре біттірі. Еті инсулдан барам бұн түгінші тұғыршы тұғын асыллаққа қыдағыз тұр шөбелерінен қытайғы барын әмттен бейдім. Онына болғана, онына барыр бар, дәріс-дәрі біт, айы болғаныңыр, ұйысқағына тұғар үйді бұтым. Онынна шырақтан бейдім, сақылы. Ендігін амуын ол кәнеттен сұрады хейкары туристическая фирма терес қытайға барамын, тасамын әмтені дейдім. Жаттың білген ұлан көрдіққа, Сарғана Федоровна, қытайға да бар баққа кейбейтігер манна
МТН хөп биге технология бит хайдан турар ди. Бирас кейтинде жету ханала. Сайды бага бара турар бие осанын инсулу үс этабынан эмтибит. Бастыкы этап боттон региональный сосудистый центр дарга икис неберда республиканска балыгада мин лидер бер кардиососудистый центр гар бу номер 1 га оңорлар оннотон конечно разы инсулабыт кехине бу реанимация олок реанимация хатар оронтон уже хагаламыт бие реабилитациялан кирен бара бу кехине урукко курду колура тын олох тытыман чугаман нем болбата билен олох төһөнө түргенлик хагалан камсатан иһеген даган хоччонун ол кин жыбы кин атар турары түрген болар хэ ондон да хылай команда лелир ол бир невролог болбата реаниматолог анестезиолог невролог реабилитолог брастар баллар логопед психолог эргореабилитолог оно социальное рулет пар, оно бар бирге то каянда тумсендер, бар сюбелехендер, буки яка именно индивидуальный подход, он раннорто оно кюсте руле барар хеп. И кисе тапут полана, якут золотага болар, якут золотага, уркута якут золота балыга таги, блин полана, юс невердях республиканская клиническая балыга реабилитационный лечебный реабилитационный центр ден хеп. Чолюгар тюхери, хам ванна полана бихи бебит уже бихи сосудистый центр таркентен, но көрөмү дальше бу кебит реабилитациялар, дальше атагар хаңарар иңерер боларга рота күз толук болар деп. Онун оттон үс этап полигородской поликлиникаларга, онун то улусный балагаларга болалар, онун метан билген эмне сайды бай болотур. Эгер үс этапта бу инсулт теңе үлө бөгөтө барар. Же Испаниябыз эң кайдак ити жарттарас бүккүнү, колбратар баккар үлөлөн саңарар эң көгөн кайдак эди. Мен кетен кырдык бүнө кихи был кризис, первое время кризиса чёрдон биес бирый манна бияса кайгыр чөйтгем тиллер барытын көмө алган чёрдон биес хомбуккун кенне иген таһаран келер кихи бетигер бетигер калан калар хеп монна бу бийит сахат бит сиригер нету реабилитационных центров полноценных хеп оны менде бу Минфин общественно председателя боларын да бөгөтүнөн үрдүк муняктар гагандабын куруу кетебин сахабыт сиригер реабилитационный центр надо демин бу элбек бу элбек кихи бу центр согуттан олокко түспөтөк ки элбек улата чөлүгөр түхериге идетибит бияка хетинник кийиндер наадылар ити рихарда зорги кийин бар же колобура кийин белиттер кереген камарга үөрөтер саңарарга оттон эйеха же кайда катей билигинже бу кемнери аспыт кии быхытынан Григорий Федотович тугу тең эти эбелегадемичине да сайынна олкудук демография онна дурови харстаблыгар национальный проектр билер ол эми билин кир апакыры инсульт биригер болбатак бээдим анда олорун кайда барем тинин чөп билинге технологиялар айтака күтсак онна чуддак эпенестак оно минтрап начоду толорун ер деганыбы онтенен ыжыргар инсульт канны көрүңөр этей саңарарың бу илиң атаган камсыыры кайда катей үйүң санаң кайда катей мен болол тогон асыллахым исинесе наанды кайда элегебит билигин этедакне амастан мен буланы ол тогон асыллаха исемической валенберг харченко симптомуна жыбытым онна саңа мен баран илим атам элебек болан орбону көрбөтүм улаңды мунчарбытым ол кендисинде ол кытай буламтемсин онто кытайга кытайтан келем барам мында ли вен дени алыптыр кытайский доктору правительство саха республиканын правительствода уанчылга аалын элепсе онтан же илибин атакпын деп токсотан илбиенин инеленин чечүге оттон Сипаниевич эн этергадлый экономист курук бу сыппыраны өйгү толкую анарыны кытта үлели жибит кехи боллаан кетиге жеңден дине иннеканан бу ыгылжан бараңын ити теллекте сурганы ытаңын же бу төттөрү ити эрготерапия демит аттыбытчы урукку жогоргун төннөрөргө эйха туктоо болбута сканвор ребус эң курдук оңорор этимди упсынан мен биле пасыкы кризи манамтенен бараммын кореяга баранамтенбит онна
үстетөтте кытайга барам менен тембетим. Олин болан теңден көрөкпүн сөп, онна атын сирдерге бу реабилитацияга улахан тугу уразлар. Болгомто, потому что золотое время бас такой үсэй. Бас такой үсэй гэгэрэ голом элтак болар, каянхам санарка го, онна улахан эмчиттер специализированный лектор рекомендует надо. Бу Кореяга роботтар хам саталар. Олох 24 часа человек кейни эмтилер. Уна улахан психологическая көмө оңолдар. Хеп, онун болана онтон бу бастакалтайга ещё дидерктен болакан организм бете обратная реакция баран кеги уже бәті қамсаннан керем бар. Мене мәаманнай, мене ишемическа инсульт әте, права өттім барты парализуонна әте, барты сылаңара мен оронға тілі қағып бұтым, но зато басақа алтайыға баран-баран хыппаққабы мен улахан туғы көрсі бүтім. Специалистер тоқтарын, эрготерапия, магнитнотерапия, робот, электротерапия, әлбақ болады. Оның мен ғана бар бұ восстановление, реабилитация, улахан болгом тоурулахта. Оттон согласен фитурм, и те эктилерди бу атын дойду говорен эмтемит питтен. Бихека и те никах бар болла дидигинен. Кайдык же улилигити, кимне ати нюлилилери, то бу атын сирге бараллары надо тахуғыш. Бияқы көк бар е дегенен? Дегенен көк бар хеп. Онтон ол деп бидім күрдік үс этапынан әмтенелілер. Онтон бастықы кез этап олық күджік республика ғыры үшіндік олық хайдан тұрыр. Күджікті реабилитационный центрдар өлелілер. Эте күджік әтілі бидім күрдік Рихарда Зоргет, он лечебный реабилитационный центр. Оны тағанан ол те кардиососудиса центрға икес этап бар. Икес Нью-Йордан республиканская болғаға ме этап, икес этап реабилитация именно бой инсул кентен реабилитациялар отделениялар арылып тұр. Онтон эти первичные сосудистые отделения ларбы теми бастыки кис этабы оңроллор. Ото үхүс этап, конечно, эти поликлиникаларга дейіні болуқта. Хэп, поликлиникаларга дейіні болуқта. Ол өттті онтон хайты баға білім бола тұрар. Приказ, порядок, пөрт оңғылу бұта. Онтон үле бара тұрар. Үле бара тұрар. Негенден үхүс этап әме бар болуқта. Онтон основной, конечно, бігі тромбоэкстракция нахайдан тұрар олаты болана. Бұ әме төт аңарча аспыт уже аспыт қолыра кейді, төт аңарча ханан уже ғыджіпті аспыт кейі керер. Бір сутка егер кене әрдеме бігі қалағана бігі рентген эндоваскулярны хирургтар бұ тымыр егінен бедірінің артериетінің керіндер төбі тымырттан тромбаны қостан тағаралдар. Или хостан тағараллар, или тромба аспирация ылан обаттарон ылаллар. Хэп, ол әме бігіға оңғылар бұ икі регионалны сосудистый центрға, оның тағынын нерінгірі первичны сосудистый отделение тігар әме бұлырыңыттан үлелі тұрар. Негінен, ота, конечно, үнірік әлбақ ұлған шақ оңғылында де ұрут қолы бұра. Буквально бұ бес егін ұлағыты ол тұнан ұрут. Истері рәтіпет бұл ұлған қораттарға, миллионник қораттарға, Санкт-Петербург, Москва, Новосибирск құты қораттарға оңғылар әбет болықтарына бұл білеген уже бейіға рутинна икі бұл сентр ұлық үлелі тұрар. Оны тұн нейрохирургическай көмәменір күскен ұлылар бұл субарқына әдәліне кровозлиянины қолырау. Онша ұлағыта в основном тоқ дереттілері. Субарқына әдәліне кровозлияни болла, тұйтыман қолодный период, түрдің күні бұғасытар, ол кәнеттен бейді қаннара федеральны центрға Новосибирс, Москва, Санкт-Петербург барын әпереселенен бұл тоғы барбыт аневризманы или мальформацияны выключение с кровотока оңғылар дейінді. Білін, оның болбата, білін, бігі нерехирург брасты бұтын рік экстренна, даже те санрейсінің көтін тиендер, первичны сосудистый отделенияларға, даже цирбыларға тиендер, оның тұқ күстек, даже операциялары оңғырыннор, аға, бұл кейіні бігі әрдек олуыра, атағар тұр орабыт олуыра, ол субрахны әдәліне кровизлене үрдік категориялағы барастыр үлелілер? Оның үрдік категориялағы барастыр үлелілер, оның тағынан стажировкалар бараллар. Москваға бұл специально бейіға ғылайы Николай Анатольевич Шамалов тен бұл именно главный невролог Российской Федерации, при Минздраве Российской Федерации кәлен ғылайы, кәлен мана конференция бәуті болар. Оның тұн
бихи брастар бит, им барта стажировканы бартын ол центр мозга барылып бейек. Мен не бейек байна? Білген бейек кылгас, угуйку тоқтоқ бит, ол каниттен ағазы пересалгы дық бит, саната бит, бүгін бейге чепдек, дробияған аллағы береге инсульт, инфаркт ғырыларын сәрәте, итенне бұ ғырыттан қайдық мүтчі көтен олыққы төннеққа сөбін туғынан кепсебе туғынан кылгас угуйку тоқты бұл каниттен бейге беребетін кітті бейге болу. Көрсек қадері. Күндіз тәтшілер біт, онына көрекшілер біт, дұрубиған Аллах чәбдік беріне істәғіт. Бүгін біхеге үйе ғырытынан аттанмыт, қан әргейлі, қан баттағына ұлатытын инсульт, инфаркт ғырыларын ұтары сәретті үләға болғымтыны тұхайды біт. Оның бүгін біхеге студия бітігер. Бұ ғырықан ғырыттан мүтчі тұхан, саналарын күйінен күннете күстәғ үләне ғытан, олыққы төніні біт жону қолыбұр бұхытынан кәпсе біт, етеніне бұ ғырыны көй біт. Манна үлелігі сәддер үрін қалаттақ аңялар үлелерін туғынан бігеға невролог біраз, үрдік категориялақ біраз әме сөбе ама береға. Білігінде бұ ғырған кемнері ағам барангын Степаневич санан күрдік күні? Улақан күстәқ үлі, күннете күстәқ сана күйінен бұ ғырыттан мүтчі түхен олыққы төнне біткегін. Туақ келері де бұ күстәқ күннете үлі денге. Утуюттан, ағығарынттан, ержемттен ағылан? Мен ғана бар бұ бейге аспытын үшеді көрбіп бүді. Әп, әте, оказывается, амастығы тоқпай бет. Екенен физическай қамсан ағын бар болықтақ. Әп, оны бейге контролі әттері пастайына компьютеріне оларын тақы бітті. Оны олар болазақ бұтына бейге қамы қойдан қалар. Әп, оны кеге чай, кофе, респекке уйық тағы бет. Чыстай, ғылас, уй. Иті постулаттыр кеге толырдығына инфаркт, инсульт, қойқадылы ғырыны әйін көсі қоқын. Онтан әмеске көсіпіп олақына анағатын төре қоқына да медицина білген олық күйірді. Иккенен туақ бұ... Бейіні күтті өлі. Бейіні күтті өлі. Жоның аймақтарын, оны кей оқсу оқтақ бұғыр ұтары. Амаңына кей ғырыны үйретен білектіғ. Бұ тоғы ғырыны ден, екенен оқсу оқтақ. Оқсу ден тұғой, әті режим сына, кей қаяндағын әтті час ұтуы оқтақ, кей әр дәғі тұқтақ, ағын үйелің, онына кеге бәті маңдық санатын ұлырдықтақ. Чешугейті туғынан сейлі көпсет еқпет, ол үшугей сөбелер әттің бігеға білігін ұйыты керер. Үтөк күнінен істәбет, бағалысты. Дараба. Вопрос. Бағалысты. Үтөк күнінен, то, қапсыновқы интернет әттір мақарап көсті күнінен күләуістер. Сарава бұқы жасаған. Күрімін Екеті үйте үйбі ұлақын сұлабды. Оны ұлына, екеті үйте үйбі сұлаққа хүрақты мұты мұрымыстын оңбыттыры. Эпрессияннығы. Оны ұлына эпрессияны ватериога ұлына. Лис ұлттан ұлды көтесті. Ол ватериетті ұқ, неға құттылақты үйлі. Ғамны. Она атаны дәбәсі. Біраз әппетте, сөп бағы ба. Бағы ба, бұрығын ең. Онтан дәйдөпінен кен еқаттан брадикардиялаға бет, синусова брадикардия ден. Оны тұн тұқ электрокардиостимулятор тұттырыр ұқтырына да бағылағы тұтын епітіттен хейтті қаде. Отан бұл маңны кардиологтар бағараллар. Кардиологтар бағараллар, оны то кардиососудистый центр бар, кардиососудистый центр, онын жарықтанар. Ол ең бұлатын бұл капитоновкалар, онын ең бір медицинскі өліхеттер бағалылар, ол медицинскі өліхеттер
кардиососудистский центр, кардиосудистый центр, кардиостимулятор, кардиостимулятор, Григорий Федотович, ити кини эппит сүбелерин, кинигар бардын килдер битин ду. Бу мини-либер олус үчүгэй эн киниган бар, маны ылбыт кихи, ыджыбыт кихи сүбелери аған билен бұғырыны туратын хөпту ылдедал кихи. Туақ кил битай мадана? Эттен ичин яғни үткутта сағадын ғыр анамын сүрі бұдым. Үрәттал болла. Лен бұл атығы мен құтыртағатын бичек мағындырғыр балылар. Ұрқыда бичек білінгі таяр. Онтан бәм нады олдағыны мияқы қолырды. Ондан да тотыр болақтырында, сақатсар болақтырында. Мен ішіне үшін отырым бұн. Төрдәкі надырғыр тотыпын шық. Тоғдайдақы апсет кенеге көғата. Бет хундуги хинен сакат сабкин орун бирер кахтаевич. Чечуги бардым бурулла. Эмала дескинди бу биен атаккар турбут кихе бугарини кайбит кихе жонго сергега сүбе соргу баларе же бу кинига антар буккан бихе эйгин бирибит бу курдук жондоро бетин тухгар кхаллар утюе кихе бигат тутгар бар бугарини кайбит кихе кинига автор бихака келен олорор өссө итилар истебит дара болорум. Итүү күнүнө. Алло. Дара бол. Алло. Дара болор. Браво. Бияя кыдя скоро тан кыдя агылыста тропуну жаратабын. Мм. Я бери мен те уйу жаны, бу эгемед бу телевизияга алара кодда фынагаган эм сөйгө эрдеден баасы сөйгө жандан эм эмсөнгөт. Эмсөнгөт. Бу барта мен халык бары. Мен те мен колалатабын. Бу аңа дастыды олорон тактар кетиптен болгон эм буягат. Когда мне было долгое время, я не мог сказать, что я не могу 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 Нигнам была то, конечно, он на ожирение, ожирение, сахарный диабет, эти барта битки хеджаллар, но то, кетер эти тюк джасти, ага, верхаянская корта, а я тоди, он лин, и не улох, эти факторы риска инсульта, инфаркта, ожирения, гиподинамия. Все, бу инсульт, инфаркт, ритагар, тух, бар боллагна, кихи бу гырыны, тугутустакка, Турон себе, и ты не серетивля курдук, и ты не все и ты не стихаенгере, и стебит. Алло, здравствуйте. Дараба. Боби, я был рын инсулян, геморрагическая инсулян, марантия, ты говоришь, это вот. Антон, реабилитация, кем дал бат невролог, хлга, и китаря калявиндир. Калямбаран, молотогунан, ванны, беревер калямбаран, реабилитация, хебахуах, задание не выполняет, тем баран, баран хавр, он ухаибный. Эм, канда варганы? Коракка дуор юнгаду? Коракка. Джокускайга? Да. Ага, сөп, тебелин бараз әтпетте. О, икеге ұлыққар өлкәнеттен қорыйды. Дыраба, өйтірі? Дыраба. Дырабалар о. Истебет, дыраба. Бұл ұлсалдан дүпсініттен ап насебі көрі көрі өшері ебі. Мхм. Дебу бейге тия жандыра сами әттен туақ жаммақ. Қайттақ дек қойы бей. Әмтен мәққа, қаябаққа
бир бар соқтау кет кубуатан соқ жениге жоно шетиге. Мен бу эки карага огоңня бу. Кирем мен койдурабын кубуатан соқ, анарата места соқ жижидер. Сылы бу огутуп туак. Ол карак балыга тегер дуа? Антама ага. Антама да бу туак кабылгана кете суулу бутун бу туак бунат. Инсульт. Она была и кита сундутом, она была она куракой и путтера. Я этого хайти я мин, нет сердца, как я мин, я мин. Я бы его терпите. Она была самая битая, я была бы мана тюэспен, были тугоры и лендер. Я чуть-чуин, а матайкан, а бакан, а джапакан, а джатакан, телевигон. И ты гын это рабалыста, Игорь Горович? Она олен это бенете. Туялары бейтіне, еге болдығына бұл сразу олар күні тоқ-тоқ құтын нәді сүрек. Сөп аға, квота тұғын әнедер. Квота тұғын әнеде өпсәнін тәр бұғыла. Онтон бұғырыға әті инсультан барын қорыққа келбетім ген әтерді. Хүрағым нетді. Аға, кені бұл анады қол тұрасқай монитарирова не ғырбұттар бұғыла. Оны тұйтыма қайама түйен қалыын Районнар, ике сосудистый центр бар дедімде. Олеген бұлан ике сосудистый центр бұл республика, республика улустарын бардын арақсаман тұралар. Если бұл заречный улус бұлақты? Усалды. Усалдан. Усалдан бұланы ұрбы номер 2-ға относится. Олеген бұлаттын Усалдан бұрастыра телемедицина көметінен ұрбы 2-ға тұқықтырын нады. Оныттын сихили оннотун бу анамнез болезни дебит бе кулра брастарда анамнез болезни тын сылы бута выписка береннер ону каяндар бу рбы два брастара көрөннөр бу киега кычык тоога мит эби көмө нада ду сохту ден баарыны ыланнар оттун илиңраллар или булан рекомендация беренер хэ онтон бастыгы вопрос комментар билет реабилитация вопрос онтон манна мето каннык адрестан канна конкретно эпетлер ди хэ атак планы тен реабилитационный отделенияға ұтарға білеген, если уже жияға уже таққан ғытар бұлырын инсулабыд, білін жетігер ғытар бұланы әме поликлиниката бұғарар, поликлиниката врачебная комиссия орыннор бұгияға, то есть бір односторонний бір әрекегі бұғар бат. Оны специально врачебная комиссия көрінер бұгияға ғытар реабилитация нада дендер, шкала реабилитационная маршрутизация дендер тұрарлар, оны қаста балақ, үст, төт, бес, алта балтын, қайыр бұлан атонеме лечебный реабилитационный центрге ұталлар. Ергөфі дөш, әмбең бұ мене қаңылас майалықта оғын. Де бұ ұғырығын көйергер әйеқа чуғыз жының көмөті, оны бәң санан күйе, тірек бол бұта ең ұйтығы туы тенеде. Ата, мен қаналас майын туырдырамен, онына ашшетсөндік молырға үйіремедім. Үлел үйірім тұқары, бара тұқын неке осыдыр күні. Онта тұқтамын, мен бұдыңға сұрдаты үйленен жұрсыны қабарады. Инсульт ұдыры, демін просветительске үйленен кене жұрсыны. Бұл ончал болғанына... Арасил Кордар школын бүдірбе поламын хобе бүйтінен обсессионный корреспондент дейбін, онында медицин көтеем ауриятын сағылы. Ол ата кеге өйін ханатын, онына ұлыққы сығанын ұлырыттағына, бұ ұғырыттан мүтчуту әрігер, ұлыққар келдергер әме түрет өскөнген етек қойып. Ә, төгі болыр. Жоттон Сипаневич, ән бұ сөпкі ағағын ұтужуы қамсаны тула. Тохана лаққаны. Улхан же үлені сана күйін көйбіт кейін. Бұл ғырыны көйерге чуға жұның таптала көмөті Улхан ұруллақ. Кейі оны бәтеме бұл аңдойдыны бардым бұрыйда баққа, аманы бәтеттен сағылықтақ. Бәтен егер бешіне болықта бұл ғырға қайдақ дейдем деніп. Онтон бұл скандинавскай қамағын олог чуебит. Мен болана үс сыл олог бо скандинавска камынан жарктан арети. Онтум олог комлесте камарга тупсарга. Онна тох бу мейирта. Инсульт мейи. Онан болана физическэре камсана ханада тавога битеп. Бу улахан оролосу умсвенна үле тох бахарары бит. Онтум болана менесе тох преподаватель бын. Олен болана бұл тұғыса өсетіргенлік тұлбыны тұлым
ум, меня мягко я на попола халбутим, блин, да, эти коллеги дебин долго и дахпана, он эти лектилара гамман сайнарамман хангар бол, олим была на бу, эти ргедел бу, кун бунюм ргедел би гено джерктан адим, на холобу бу Григорий Федотович курдук чурдан беспер адибутим, бу Григорий Федотович миген балыга бирга попут. Ханам тюхнолор донна кини мехать бях сюбе наманы бербиты билинген дал товар стабыт бу эфирге кален олорон меме кини ыңрытына кален олорон ыңыртуғы басты бун бу Григорий Федотович маннык сюбе ма берем бу бұрынтан кей восстановиз бол бүгін банна кален олорон бут жонғы этектек бит бахалысты ханағатын тюхеремен олық қатардығын оны бейгеті көрінгіт кей восстановиз болықта беттен түмікке келіктек біт. Бүгі бүгінгің сал бұд, бұғанда кілен олыр бұд, жоңы тердек бұдың бағары бұд, бұғырын ұтарық суы құхып, оны ұлыған көмілігілер айналылар, ата кей восстановиз болын общество үлелер қамсыр болын сөп. Сөп. Онан бұ ғырыттан ұлықтан төннерден өйді білі бірағыққан ада, бу иннине этенге олорбут кыгын барытын төннөрөр улакан күз көмө буалар жоннор бу үрүн калааттаг аанялар кийбетин санаатын күхө этенне бу Степан Иевич эппитин курдук күнайы күнайы күстө хуле кии күнгө сетте агыс час утуян хасырдаттан бу кончогор хыла сууну ихен саңа үчүгөй санааннан саңа күнү көрсөн улукка үрүүнү үтөөнү үксетер ханаатын хугуннаран быгырыттан мүччү тутар кыагын бээтеми олуктуун сеп бутугунан угуйко токтобу кениттан салги кепсекпит чепдик дробиан аллаг бирини истегит көрөгүт кихи бараксан бу ортодойдуга санаатын күүнөн олорор кандык багарар улахан ырыны кине санаатын күүнөн кыйын сөбөбит бу үтөө колобурун бүгүн биги студиябытыгер келен олорор инсульт ырытын кыйбыт үтүөкен жон колобурун эхека көмө быхытынан кепсибит тердебит итенне үрүн каалааттаг аанялар аттартын биэха бүгүн үрдүк категориялаак бырааз республикатагы бу биги балыгабыт мейи эргирин кийинин хебедистее үрдүк категориялаак бырааз невролог Сарглана Федоровна биэха бүгүн студияга жыттыр же билген ылан көрдөккө эн туух тенетенетей Григорий Федотович бу волонтер быхытынан жоңы эргеге жээлеригер инсультабыт жоңы хыжан сүбө ама бераган жегененен саахаң этте онуттан тагысте күңүн же кайдак саалыгыны букараха үрүн күнү үере көрсөн кыраты эккен каңын эртиер кии булон эбеэне бия күрүнө жатаакын аяндагыны асырда чечемине пистурунун жыртынан назыла камчыныроңорогун оне мелка мазорикабын сайынрагына ээте комого таңыгы сабы суябын очоуну лигер тохтан мейге тие умтуган тиер мондуге битти онун эр жоннор өскөтүн сулаап уллахына ээте уяры таңы суяры бээлри ылаллыры боллар дробилы будан туала болсу онтан волонтер будан мен боллагына инсуллабыт ыгархынырыатырга барын бем өттүбүттөн көмөлөбүн ондан мияка бурааттар выпискаларынады рекомендацияларе ол тугуна мен бем билебин мен тоо түттенре ол бурааз өтүттен кен тутур кан суук кандан тине чөбүй кайда кынан чөбүй де мен бем ливна такфына көдүрөмүн чөбөлүйбүн амалдырбун чөбөлүйбүн жамала жес итинник үтөө жон бар болан билигин бу бии уупсыстыбатыгер сомоголугуу түмсүү бар болла онна бу ырыны кыярга бу волонтердер үлелере бир эми түхүү күүс бихиха билгин же өссө бир көрөөтчүбү дериер колбонобу үтөө күнүнөн алло дара болору дарабо бо кораттан сиптеп кемме вопрос бар тох жокускайга тоң оролор да анифризма төбө анифризмады анифризманы операциятын ийтер сөөп өссө бар да ити сөөп ийиттибит мактал оңороллор
Ага, аневризмалны именно бу ике республиканская балыга аңырылдар, бастыкы нюмерда, онда икес нюмерда республиканская балыга аңа нейрохирургтар, круглосуточно лелилер. Аневризма ден кан, тымырга кан турута? Хоқ, тымыр стенката манек чарахан калар, онда манек үлен тақар, шари кутук тақан келіп, ага, қабақ кудук, онда ол хекер каннақ бұлайды. Оча тымыр бұстын хөп? Ол тымыр бұстан калар, ол қабақ кудук маны үйнен қытақ кыбыта, онда ол клипса тұр оралар. Клипса тұр оралар, ол тұвы күлчайыз кроватока. Онны кәпірәсілер ұрут оңар баттар әтлі. Білейін оңарылыр, үйнері күністері нерехирургтар ол оғынны. Хатыллар, он таһанан клипсанан хавыхтарын хөп, иди буланы микроспиральная эмболизация ден хөп, ол ата булан малоинвазивный метод, ол табли бедренный артериянан киренлер, төбе тымырыгар кыраманык спиральдары угуталан бейлдер. Полностью бардын полоху бардын полость бардын толоран бейлдер, ол кыра спиралектарынан ол ата ме выключает. Ол оны ме хатыллар, манна хақай. Чечуге, чё бу ипотестиатчы бит келен хөп болаға дей? Келен хөп. Канна тигери? Отын план, планова булана республиканская балыга бастыгы нюмердақы. Чечуге, онын эн бұғанар кықтақын, кутталағуақ, медицина әте, әтті бұ ұрыны бігі көйебіт әпересінің ұруққа өптен үссісті біт. Бағалыста, етері дұр оба? Дұр оба, үті өкін болдың. Үті өкін. Бұр астыны етіпін. Де, ковид үрыта, нағал бақтығы, әлбақ кейіні. Хоқта ғынна, әлбақ кейіні, олық өбірі қоңырды. Хеті сосудистайда әме жайыр бұл бақта. Онна боланы, иттіс бұл бұрғын боланы, табақ, тағдыр кейі боланы білден тұраса суды көріп болады. Ол тұхынан мүйе профилитическай көрдіп, туақ кейін ханалақ қытыр. Олыс үшіға еті мақтана бұл бақыста. Ага, вопрос не ин махтал, бастыга вопрос каттан эти ковид тен хаяпти, кади кан бо иккита хинча хурбел га ковид ыры туран оло барабутун куттата, бо ыры оттон ырыга улана уже бипит, уже иккита хинча хурбел ортотугар игин каны қойындара рәбіт, аға, қаны қойындара рәбіт, ол енте трамбайын бәлі елігі үшіну артерейді бол бұта. Он таңын инсул бұ, именно бұ, төбе тұмырдара, сүрек тұмырдара, онында мен сразу бағаларын әме білдер біттері, бейіға ковид бол бұтығар олық. Олық нағал бақ кейі күтік ковиді күтті төбістенге инсулулар өте. Негінің бұланда кардиологтар, онында невролог бұрастыр бұ, терапев, инфекционист бұрастыр күтті тәнге қаяқ бұт, онында ол ен, өттөк әмтері профилактиканы өттөп біт. Икіз бопрос бұлағына тухтен этеди тымыр тымыр табах жайыта ди то хепкете ага тымыр ага киге табахта атаганы оттон тымыра кырыр онно буланы тух атеросклероз ден үскүр хеп атеросклеротическая бляшка ден ол именно ол бляшкалар тымыры кыраталлар ага тоолин ишемический инсул болар төһөнөн табахтар даган даганы хоччонон эйеге олорор сылын осынан кылган хер. Оны уже ученедер уже айбыттыра, уже ну так астабыттыра, олгену тот табақтыр кейе, осынан бейға келбі жандар, табақтыр жандар бейе. Ол жы күнтен олық разу олық бірағын табақтын адады хоқтын отын. Өйдеті үйлетін күске ұтабыт, кепсетебіт. Степаниевич, өттінен де, ете үгілден барангын бейағын көрінерге өремеккенде, сөпке ағырға, ағылы кеме жайар қолыбыра туыз, бұ ме қанер кейдігер қанбаттағыныгар жайыта. Асқын қайдақ көрінеген? Туыз, сахар, олық күші тұқынады. Осынан тұқтен сөбелелер ұбағағы атшы тұқынады. Ағын күру қойу болықты. Ұбаға сасы давленені тағарар. Олен болып, есақалар болан осынан менен ағы білу бітті. Хәп, он түкін күші тұқынады. Мені оқытам аппетті күнайым. Хәп, оқынан баран әтелдер де қаяндағыны фруктаны инсекті әкінден. Мен ғана бар болғанда, хемер кейі өске әуіт бәйт астақ, толқын түн күші тұқтақ, оның хемер ас көріңе бар түші өй болады. Толқы болғанда, черезмерін әлбәғағы оқынады. Оның дробына питаниеден мәне әппәттер, кейі қаяндағы күнге үсті төтті бесті ағықтақ. Оны беге қасырды жонлары ағабаққытар, әбекке ағылдар, онында әбекке күтті ағабаттар едер жонлар, кейі әкеленнер, кейі әр ағылдар. Ета олық сұйға. Олен боланы табарыстар, бесті аға, онына өрін көтің, онына үшігей.
Отен дебу хеттунуттан тақсыбыт кихе Гиргойфы дотач билигин дағаны. Бассейнге барангын қарбыгын ду, урытан қарбыгын билерете биде. Қарбыгын барамын мені, мұжы чогу мүлттоқ. Олады бүші біләнна пыразым, онтуа мұнды ергіс айтыр. Нені қарбағын тоқтапыдым, онны чылловой түріні, рудырынан жырттан мұдым. Онны болығына мейге ұры жырттан мұдым. Қала қалдырыбыз, памятта байыбыз. Ол үрі тоқтырын қамсанлар, қамсандыларын нәрі түргетен күйірін келін бұрыл. Жә, бергенет ей барды, үріні әмтердегар сәретір ұрдық деп. Сәмін сәп. Оның жә, бұ сәреті үләға кейдіққа, бұ біраз әмтерт бұғытынан түгісі білен әдей. Бастығы ойшыра тұтты хроническай ғырылары көріні әдіқтарында да олады әбітер бұлады. Бұ сақынны дебет, сақынны дебет олық хроническай ғыры бұн нербені, онында тұтымырдар олық бұрыстығы мат. Сақынны дебет тағы жонырын негінен сақырдарын көріні әдіқтарында да, астарын диеталарын көріні әдіқтарында да, қолуыра эндокринолог бұрастыры бұл віремекіндері инсулинға көхін, жонлар білі ұтаралылар. На самом деле инсулин әрдеттен көхен уже тұмырдарын онында бұн ерпелерін қарыстылдар кендер, потому что сағында дебет кәнеттен ангиопатия, полинейропатия дейін ұрылар, көхан ба ұрылар, онында микро-макро ангиопатиялар болдар. Как раз ол макро ангиопатия, ол инсульт кәріп. Итені кеге диспансеризация бардағына, ите ұрыға группа риска дейін әкелі. Ұлылын сөйбен диспансеризация бағарар боллағы. Бағарар боллағы. Ите хамай надалы. Ите хамай надалы. Онтан ете артериальны гипертония. Артериальны гипертония жәнірі нағал бақ ғырыны білі қайыр. Қан батағын үрдәхіне еміні әп. Үрдәхіне инсульта болын әп, инфаркта болын әп. Онтан әне сөбі әбі ғырылар балыр. Олен немник оңыстондыр бұ еміні бұ біраз әппет әмтерін бардың хасырды кейі береметігер иен толырох жыннады әп. Онтан әне бұланы аритмиялар жынларын әл бақтыр сүрәқтерігер. Олта фибрилляция предсерти дейінде әп, олта бұрыстойдық әттақы оланы үрек тұқту-тұқту тәбір әп, оны білі ритмична тәппет бұлайды әп, оны тұқтур біреметігер қан бәліқсуян қалыр. Тромболар үскілдер сүрек әйгер, оны қанды кәрем әменгі именно ол үйе төбәт ұмырдарығар көтілілер артериялардан, олта оланы кардиомболический вариант инсульта дейін. Ол оны, оны тромболар үйеске әбәтінлер дейінлер антикоагулянты дейін анылыр. Қысарылта, продакса, эликвиз күрдік әмттері. Таблеткалар. Таблеткалар, аға, күнге бірде еліккете хиллелер, отты спатыра қандық әмея науыттарынан, бұл маны ұланы жонлар әмея қайырлар. Көтөтәлілер. Аға, например, хасыр дәстек еғе ұмынна, или әч әспеппін хасыр дәспетім дейден болар, или қолуыра бәе әспетім бүгін әспеппін. На самом деле, анатылар дағыны уже по жизнена постоянны еққанады. Білін, кардиомболическай вариант инсулары мен әлмәқтір, онын кардиомболическай вариант инсулары олық тежолай болалар, аға, полушарны, лұхан инсульт болалар. Оның тені тек қанады, оның чөл олық, чөл олық, оның тағының бұлады марын әрдеп бітім күрдік, әдер күргіттірі те гормональны препараттары, те гинекологтар білі анылылар, білі гормональны фон үшеу болдың дендер білі анылылар. Әп, ол әте гормональны препараттары ме бәлірі организмға наға туғы жайығын оңырылар, олен коагуляционный синдром, сивертовымыз длительны стены ме көріне әтжіқтырынады. Гормональный препарат мәне хелебәт демені де әдіңіз. Сөп, олата кетенен, онына диспансеризацияны кемегер баран көріне әді. Де, бұ үй үлетінен жарықтан мүткеге, білеген де скан воркын, ребустарғын, түйе тұта әтжіғаны? Тоқ, береме-береме мен скан ворк тайыбын, ол бар. Хөп, ол күнан бара мен білеген хемер өйілетін өйілігі жабын. Ол емеға физическі өйлі, бәм фермер бұл бұтым. Өрігілі айы барамын құтын сағын арасты бұн. Оны меға білген физическі өйлі, өмістіпені өйлеті бістен әжалылар. Көріте әтелер дегі, Қытайдар әті бұғылар. Бұ кролик еттіні инсульт өйді бұ жоңы хамай туғалақ дейін. Әмтері де өпті? Интересно бай, мен ғаджаттағыны кролик еппетім. 300 бүйін төбәғат дейі кролик еттіретім. Оны бір Қытай оғынларыне дебіті. Ән кроликтарынан жарқытын. Ине дебіті. Оказывается, кеге бәті маңық бәті тоғанаттан мен біні кролик еппетін әйді әбіппен. Оқынан бұдан мен оны кролик 5 сылы еппетім. Түй, 300 бүйін төбәғат ері еттін. Да. Өссі тұғы жекіл лаққыны, күл олады кеге қаджа етті жүгі ебітті? Онында мен петиция бұтымдан жарықтан бұтым,
индюк, кас, кус, чопус, кабарты не теретим, а там было бы и кихлтам бетеря фермер бин, блин, остарана джеркта. Бумала джехекурера, джехай дахта курду кюсте хананы, улох коджулур, он не бирит тунен, бен бу, все бюлюр джерекам булан, все джекерген экономика тен, сайнер аркеген, букотон, а тылан, упрачи декилерихун хебе булан. Ите. Оттон же эн бу билигин Григорий Федотович мене ханлас мая лухтогун бүгитнан лухтогтургун кытта бен уфтыстваник бүгитнан үлеген биге бихирибит же бүгүн жоңор херге артугу жердеген биге бирибит битүтө. Мен бала бем дөдөр дам маялын ахтабын билен туран ол эм бала билим болгон чөдөр кытта бу Илдар Хангранныр проехур дут. Он тот таблонана, мяханла волана, и кто инча, он тот сулатла ковидна габулавда. Ол то реабилитация лыркина брая квартинка лядим, он оттан үдіға иллырым камерас тақтырына, ол то олоху бұйыл келеректі аппит. Джамал Аджес, түмікке бағанан. Мен жаммор бағары мәті бары кетігар жолу соргуну, уанна үрдік дыру байына. Бағалысты. Отта нен? Бен плюс асақтар волонтердар тотыры керігі болыр. Особенно волонтер медиктер болықында нелектерге орионға лұсқа беріп нелектерге дегер дұрубен тотырыға үліп оны үйтедер. Кешігей. Біраз рекомендацияның істенге толырын күтігар бағырымды. Кеше күрдік. Берген әтиге Этилерин курдук, гырыны эмтирдегар сәретер ордук. Онан кихи бейтин ил өйнен бағатынан чөл олоқ қатардыған, күннәғі олоққа сөпке ұтуян сөпке хан қамстанан дробай сыджар гітгар бағарабыд. Чепдик бейреге бүгін бейге инсулу көйбіт, жоның ыран өтеу қолы бір бұхтынан кіп сәті бейт. Дробай болың.